Tsie yawi nu kechachie Jihova tshecie. Niaki kethu nunu kele ketso Jihova za tshezhü. Jisu Khrista rhakelieu za nu puo rüsuota keler pete kelushüyawe. Thie sie kehou nu Niepuu lietho-u Eno Kevidzenyü Mere, Associate Pastor bu Niepuu die se vor uko ze kezashütuo. Baza seshü kebapfü Eli Khriezo Senuo Liezietsu. Kethodie kephrü Eli Khrielakuonuo Kire u kecha kechü Enoli Kezhalie Pienyü unie bu cie share puotei selietuo. A cie Niepuu die phrüshüketuo liro, Thekrü Leshü thuthe 3 khusokhu 23 nunu 33 ketso. Thekrü Leshü thuthe 3 khusokhu 23 nunu 33 ketso. Ukepenuopfü ngukemezhie kechachie baya. Jihova kekhrie rüdi rüli kemoe mhakipuorei jütaya mo, puo u ngukemezhie puo thela jü. Süko teisodu kesa si baya, n kedietho zha zalie, Jihova sü a yau zo, a ruopfü siya, süla a bu puo khrie merü batuo. Jihovae puo pfhe bayakezhamia gei tsi vi, mu ruopfü puo mengu bayakezhau gei tsi vi shüya. Mia puoe zi di Jihova kelakelieu pfhe bakelie, kelie vi. Mia puoe puo khriesarü ki vocieu pfükelie vi. Kemiakrie di Niepuu u pietakeshüu pfükelie, u tie pfücü nuophe nu zhüketau rei. Mu u dzo kerei pie u kevümia tsüshü, mu u pesekecü pie u chupfülie rei. Kekreilamonyü Niepuue kechachie u khawalie lho. Puoe thenu kesuo khashü zorei, puoe ngukemezhie kraphikecü ki ze u ngumezhieshütuo. Kekreilamonyü puoe puo nei puo nyü chü di themia nuo pechü penyü morei u nou chü pesuoya mo tsü la. Hau Niepuu die. Keze kenu rhei di Ukepenuopfü ki theja chalie we. Teimu kijü chükeshü mu sünu ketuo pete, pethe pelhoushü mu rüguo se tuoyakezha kekhrie n chükepfü, hieko Kepenuopfü. Teisozha bavüdo puo ma kere hauha la kethezie pie n tsüya we, Niepuu. No voketa teiko nu hieko peteko khrie di, japie hieko tsü di, hieko bu kijü nu hieko mhatho mhachüko rei chütuo, vi sürhotuo di la vor, n kerüli teisozha hauha tsolie di la ler di keze n rüsuo lakezhü la therie nu kethezie pie n tsüya. Hieko ciezü ler di n mhodzü nu n rüsuotuo kezhü ze di, hieko mhathochie kekreikecü rhüpie n za nu n rüsuotuo zhie. Niepuu no japie ciezü u mese nu n zapu chütuo di u dodzü se lerkeba peteko tsüshücie, peteko bu rei n theja se di, n kekhruo se di, u mese nu thepfu di n zapu chükeshü geinu n theja ngulie mu kerünyümiako bu rei theja ngukelie chücie di, ciezü hieko mhathochie peteko se di n kekuo dzie nu n peleshüya we. Siro ciezü n nuo n kituo hieko pastor n zapu chütuo di no puo Niepuu keshü kemhie, no puo chatha keshü kemhie di, puo zapu dieko dodzü se ler mhodzü nu bate. Niepuu no japie puo tsüshü, no puo tie puo me puo kelekemedo pete kakha kere pie medo kemhie chülie di, puo bu medo kemhie di n zapu chüshü di, hieko kerünyüko bu rei n theja ngukelie chücie di, hieko pastor n zapu chütuo kezhü rei se di n peleshüya we. Siro ciezü hieko kerünyümia chü di ler mhodzü nu kebako rei se di n peseshüya. Hieko kekreikecü ki ze, hieko nutsa nunyü rei kekrei phre, hieko pie kere kemesi rei kekrei phre, hieko kemengu rei kekrei phre di, hieko ler mhodzü nu bawe. Niepuu no hieko rüli si, no hieko la morokesuo si, no hieko kethachüko rei si ru, hieko ngumezhie di hieko mia puopuo kecü se morokesuo kemhie di, no japie hieko peteko tsüshücie, a Niepuu, a Jihova. Hieko ciezü mhodzü nu n rüsuotuo di lerkecü ki ze, hieko no japie hieko tsüshüyakecü si di n nuonuoko kishükinyi keduo puorei se ler mhodzü nu kengushüte. No japie khakeshümiako rei tsü, japie kengukelie keduo mho rei khashü di, hakoha se di n kedi lietho nu n za chü kemeyiekelie chücie di, mha kengukelieko la rei kethezie pie n tsüshüyawe. Hieko kehou sedekelieko la kethezie pie n tsüya. Mu Niepuu a Jihova, chüla sa voketuo peteko nu n Ruopfü bu ler hieko ze balie di, hieko hüshü, hieko rüchüshü di, hieko bu n theja ngu phreliecie di, hieko ler mhodzü nu kebako shierei, kitiekinu nu n rüsuo kebako shierei peteko se di n peleshü di, hieko mha peteko se di n kekuo dzie nu n peleshü di, mha hakoha tso mu sü morei keze kenu rhie di, Jisu hieko rhalieketau za nu n ki hieko mezhie meloshü we. Amen. Zapu chükeshü la unie pezie. Niepuu za bu zayie chücie mu pete theja ngukelie chü phrelie thenyü. Tsie kepesikecü tei, uko kehou kethupfü, Hino Sürhovinuo Mepfhü bu sier puotei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Eno Ketounguthie, Tsikha mu Eno Lirürienuo, unie kera zha 17 nhie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüyawe. Pede tsüphrü chü kevor Eno Teisonise, Ase Huome, kera zha 15 nhie Niepuu dzie nu rülite. Thenu suokelie tei nu u liethomiako mu u kehou tsüphrümiako vo mha morokesuoko mezashü, uko chü kethepfukeshü la pete thezieshü, vorketuo teiko nu kecha nu kikru la cha bacie. Kiya chüketuo la pesikeshü, Eno Rükhietuolie mu Eno Li Kevisetuo Liezietsu unie nuopfü Eli Khrielabinuo mu Eno Li Kevilebinuo mu late Kechurheilie Kire, unie nuou Neikehietuo Kire, kera zha 24 nhie ba kenie ki uko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya. Kecha nu kikrunie la cha bacie. Good Friday nhie Junior C ko choir baketuo la sohi ba 5 di puotei ki tsali dodzüketuo se Junior C tsüphrü pete pesishü mu kieshüyawe. Kera zha 23 nhie ba 4 ki baptism class baketuo se dzülu pfütuo di u za khakeshüko pesishüya. Kehoupuorei nie za khashülie morei nie pepilie di ba ro baptism class hanu vor kepekrolie rei vi kecü se pesishüyawe. Nhicuko krotho nu Taste Buds, Cornerstone mu Seekers classko dieliekevi razhü kechü zha 1 nunu zha 4 ki Perinuothu nu batuoya. Razhü tei hau nu Romiako 8:17 nu Heirs of God cayieu nunu kehoutuo. Razhü tei hau nu Eno Kezhakietuo, Eno Khotuo, Eli Neingulanuo, Doctor Rukuvilie, Eno Li Kethosenuo mu Eno Neisalie, Niepuu die se kezashütuo. Razhü nu cuketuoko kechü zha 1 nhie ba 3 ki kehouki nunu tashütuo, mu la vorketuo teiu liro kechü zha 5 du ba 8 ki la vortatuo. U nuonuo khadu hanu ba di razhü nu cutuo kebako bu puotei hau le ba nuya. Siro razhü tei hau nu thepeu la sorkari kitsa chatha khakeshü SOPko meji menuoketuo krotho kitsa nu rei se pesishüya. Patso nu uko missionary chükeba Kezhalietuo Sekhose puo mezhie kro puo la kinu vor rülilie di sodu puotho nu la votatuoya. Puo rüveko la mu puo sürho la rei cha ba siro Patso nu mu thechü kekrei nu uko missionaryko la rei cha phre bacie. Razou la mu uko kehouchie kekreikecü Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday kehouchieko rei se par ba mu hako la rei cha ba nuya. Vorkezhü Niepuu zha du Palm Sunday kehou kerieu mu kenieu nu Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Tsiedo deacon kesamia sorou la theja kecha tei balie, Enoli Vizotuonuo Khromo, Enoli Jesituo Liezietsu, Eli Kesonuo Rutsa, Eno Medoselhou Keretsü, Eno Visiethie Mere mu Eno Razouvolie Mepfo, uko lietho la u nei mu kecha nu uko mu uko kikru la rei cha bacie, peteko pezie. Morokesuoko se kepesikeshü la puo pezie we. Tsie, zapu tsali puo, Eli Seyiekhronuo Belho mu puo zeko ki rünyülietuo. Uko zapu tsükewa shie, pastor bu nu share, zapu teiko selietatuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di kepelemiako pete kelhou shüyawe. Puotei kevi puo ngulie di Niepuu die se kezatuo kezhü la Ukepenuopfü pezie tha. Tsali nu kelikeshü, Jisue uko kie bakecü se di keli shü. Tsali puo die kevi, puo kevi tsü kelikeshü la, kelikeshüko kepezie se pesishü. Uko kehou kenie nu, kehoukecü nu, ketho die kephrü mu chakecü nu, uko ciezü kerüchütuo keba hau nunu se di kezashüte. Teicie 2004, December zha 26, uko mia huo rükra ba mecie, tsunami vor di mha peka sewakecü uko sishü. A zemia puo, a ki, thedze hau pukecü rükra ba. Uko Christmas du vo kehouwa, sidi la puo kinu vorkezhü ki, thenupfümiapfü puo bus station nu kenyamia mhie di phesie keba, u ra die nu, Tamilmia die nu phesie keba pushü. Mu puotsau dzükezha mu themia kekra siatatuokecü pu di phesie ba si. Kidi sü pu bate sikecü puo lelie mo di puo kinu vorta ru süsienhie, 26 December, December zha 26, teicie 2004 cie, tsunami vor, tsunami hau liro dzükezha khro kerüki sü vorkecü sü pu ba. Mu tsunami vor di themia kekra pekawa uko thedze sü sishü, rüna kekra pekawakecü uko silie, Sri Lanka, Indonesia, Andaman mu Chennai nu. Bavüdo kenie ki puo nu themia thenie pekawakecü uko puo dze sishü. Supuo si bata hadu chatuo dzükezha khieki vozhü ro u tei thela chütatuokecü le ba lho. Morei u kikru ze di cu resort puo nu u chuti pevotuo di, u kenei tei batuo di cu kepekro keba nu puotei thela chütatuokecü le ba lho. Uko hau leshü ro, puotei kedzüyo puo nunu themia kekra kerheiro pekawa, mu lekemo puo nunu mha kekra ka jütakecü uko sü ngulie. Uko kelhou nu rei mehoshü ro, uko haicü kro puo ze keseya mo mo si, uko rei u ketsoshükhe. Puotei lekemo puo nunu u kelhou chü ketho chüwakecü, morei we le bakemo huo se jükelie, sikecü ze keseya mo kisi. Mha kere hako u ki vorkecü, u ki pu di vorya mo. Puotei huo nu khiso tiluo phone call huo u kede theshüya mo kisi. Kikru keze vi re bataya mo kisi. Morei doctormia bu u mehotuo di vo di kechü huo pupie u kede thewakecü, sikecü huo chüya mo kisi. Uko mia pete rei lekemo kecü, haikecü ze kesewate. Morei u neikemo, we chünyükemo, leliekemo mhatho haikecü u ki vorkecü uko nguya. Haikecü ki we u kemerü jütayakecü tei rei ze kese. Kimite kecü tei rei ze kesetaya. Mu Ukepenuopfü u ze ba mo mote si ha kecü rei le. Mu kimhie di hau pevo tei si, kimhie di hau chülie tei si. Hau kelaliekecü kedipuo ba si, morei mia huo haikecü u ki vorkecü ki, u khrie ba mo mo si, u rüli rükra ba mo mo si kecü leya mo kisi, uko ketsoshükhe. Huoki puo Niepuu mha kekha se keba hau, uko rüli rükra mote mo kisi kecü rei letaya mo kisi. Niepuu mhatho hakemhie kecü hielie hote nya kecü lereitaya mo kisi. Mha kezha vor u ze kesekecü ki, Ukepenuopfü kimhie sikecü uko rükra motaya mo kisi, uko ketsoshükhe. Ukepenuopfü mha keviu rei kekha se ba, mha kere vorkecü ki rei uko khro bayakecü uko sü ngulie. Thie uko keze di, lekemo teiki Ukepenuopfü kekhrie baya zo, mu Ukepenuopfü pelelie morosuokecü hau nu kerüchüshünyü ba. Uko mia huo, sikecü huo ze kese ba, thie u kelhou nu, nousuo huo ze kese ba, puo kere ze keseta, mia u kedowakecü, morei mia u sa phrü motakecü huo ze kese baya ro, thie Niepuu die bu uko rüchüshükhe. Keze di Kerükitho thuthe 39 hau mehoshünyü ba. Kerükitho thuthe 39. Uko hanu meho vo ro Josef ikecü mia puo dze ngulietuo. Josef puo dze mehoshü liro, Ketholeshü nu, puo nhicu nunu vo di puo se ketso, puo kimhie ba si, puo nhicu ki, puo khrisa ki, puo phichükelie ki mu, puo kelhou thelatsa kimhie te sikecü, Ketholeshü nu mia puo dze thu tsi ba ro, sü Josef dze thupie ba di uko ngulietuo. Josef we Jakob nuou. Jakob puo nuo mia 12, mu Josef we Jakob nuonuoko peteko donu rei Jakob khriepfükecü uko puo dzeu mehoshü ngulietuo. Kecütho nu puo dzeu kerüchüshü ro, puo nhicu ki puo pfuo khriepfü. Sidi puo kelhou khrisa za parlie tse, puo dzürieko thuo puo te ze tsülie. Puo cü di Potifar kituo chü. Si ba di puo theda pfhülalie, sidi kedie chüla. Sidi puo phichü mature parkelie ze puo minister rei chü, sidi puo tha rükrie se ba di siatakecü dze uko ngulietuo. Josef dze meho ro kecütho nu sikecü puo nunu kerüchüshülie vi. Derei uko thuthe 39 hanu mehoshü ro, mhaca se u rüchükeba sü ngulie. Uko thie, uko kelhou nu, mha kere huo vor di uko ze kese ba ro, uko Josef phiku pfülie di, puo dzeu rükrashükhe. Ijipt, thuthe 39 khuso 1 nunu 6 ki mehoshü ro, puo dzürieko puo tepie Ishmaeliteko ki zeshü, Ishmaeliteko puo ze la cor di Potifar ki zeshükecü dze ngulie. Josef we puo nhicu ki puo krü puo khriekecü, puo dzürieko pete donu rei puo khriekecü, puo sidi puo nei mu puo nou mvü di lhoushükezhü themia puo. Puo pfhenei rei kesa nguliekecü dze uko ngulie. Siro puo mho gei rei puo dzürieko puo krü cor di puo kelhou keba süko rei ngu di, puo nou mvü sekecü tei puo nu Josef puo dzürieko bu puo te ze tsüliekecü dze ngulie. Hau hai vortuokecü puo le kerükhrü rei lho mecie. Hade puo lelie kemo puo ki vortuokecü puo sü lelie mo mecie. Puo za rei pejüwata, puo thau rei, puo mia khrie pfhüyakecü sü rei pejüwata. Puo kelhou thau, puo chinuo morei puo rüna, morei puo kikru pete puo khawakecü hau ngulie. Haikecü teiki puo kimhie te sikecü uko mehoshü ro, khuso 3-u nu Ukepenuopfü puo ze tuo sidi pushü. Ukepenuopfü puo ze tuo rei, puo kelhou thau kimhie ba si, puo rei lelie kenjü ba mecie. Kiüdi haikecü puo bu a ki vor si hakecü, morei kiüdi u dzüriemia thuo kidepuorei u pese si sikecü hako rei lelie lho ba mecie. Derei puoe Niepuu peletakecü sü pushü. Tsa kerieu, Niepuu kekhrie we lekemo u chü khowakecü ki rei u ze bayakecü sü ngulie. Josef ze Ijipt nu cuta, puo rüna, morei puo kelhou thau, morei puo kikru pete puo khawate. Puo cü di rüna kesa puo nu lhou, mu rüna kesa sünu Ijiptmia zho-u, Ijiptmia ca krieko, mu Ijiptmia dieko süko rübei zo moro, puo kelhou tha thiedzü kimhie vor shikecü, süko puorei puo ze tuo motakecü sü ngulie. Puo geinu mha pete, va puo nu mha pete chü pfütakecü uko sü ngulie. Khuso 1 nu mehoshü ro, Potifar ikecü mia puo, kezhamia puo ba. Faro khro, kezhamia puo, Potifar ikecü mia puo ba, sü puo khrülie di, puo bu Potifar kitiekinu mhako meho. Mu Josef we puothuo kehoura puo tuota zo shierei, puo Ukepenuopfü khriepfükecü la, Potifar kinu rei puo mhathoko nu Ukepenuopfü ja shütakecü puo sü ngulie. Mu puo cükecü la Ukepenuopfü japie Potifar rei tsüta, puo mhathoko nu rei chütakecü sürei ngu lalie. Thie cü thechü kesa puo nu ba zo shierei puoe Ukepenuopfü die ze chüshü, mu süla Ukepenuopfü khrieu we puo gei batakecü uko sü ngulie. Khuso 2 nu 6 ki mehoshü ro, va se Ukepenuopfü puo khrietakecü sü thupie zhü di ngulie. Ukepenuopfü kiüdi Josef khrieta sikecü uko meho pesüshü ro, puo Ukepenuopfü sanyükecü la, Ukepenuopfü pelekecü la, puo lekemo tei haikecü puo ki vor zo shierei, puo Ukepenuopfü khrie pfüte. Puo Jakob nuo chü keba ki, Jakob rei Ukepenuopfü khrie pfü. Puo kikru rei Ukepenuopfü khrie pfü. Derei puo dzürieko puo ze pie Potifar tsüwa, mu thejau ta Potifar kinu vortakecü sürei ngu lalie. Mu Potifar we Josef tuoko nu, Josef mhathoko nu, Ukepenuopfü ngutakecü, uko khuso 3 mu 4 ki phrüshü ro sü ngulietuo. Sidi Potifar Josef bu nu sier di, puo kitiekinu mha pete kemehou chütakecü sürei ngu lalie. Thie uko mia puo kecü kelhou nu mehoshü ro, mha kere u ki vorkecü uko süko nguya. Lekemo puo nu u chü pechükeshü, lekemo puo nu se dzükelie, morei kekrükelie ze kesekecü, khrielie moketa morei mia u sewakecü, morei u kekhriemia u ze kekhotakecü, sikecü ze keseya. Derei tsiedo thie Ukepenuopfü die nu hakemhie di u ki pu ba. Ibriko thuthe 13 khuso 5 nu, mu Romiako thuthe 8 khuso 28 nu, Ukepenuopfü hako mhaca puo la se vor uko tsüshü idi pu. Mu hakoe u chü pechüketuo la mo, derei u chü penyilieketuo la, sidi pushü. Thie uko nhasi puo chülie di, sü se nhasi dzü puo chütuo ro uko puo keveshü morei puo kenyi chieshü mo ro puo dzüu parlieya mo. Sümhie di thie uko mhatho kere hakemhiekecü vorkecü ki, we Ukepenuopfü pelelie ro, uko kelhou puo ma nyilietuokecü sü ngulie. Ca kerieu, themia thuo u chü khowa, u chü kepecewa zo shierei, Niepuu khrie pfüta ro, Niepuu peleta ro, khunhie puo Niepuu thuo uko chü se shütuokecü sü ngulie. Mhaca kenieu, dophi. Khuso 7 nunu 19 ki mehoshü ro, Potifar kimia Josef dophi chütakecü sürei ngulie. Mu ca kenieu liro, Ukepenuopfü dophi vorkecü ki rei u rüguolieyakecü sü. Thie uko Potifar kimiapfü dzeu mehoshü ro, puo rüli kimhie sikecü mhapuorei thu sepie ba mo, derei uko thedzeu nunu mehoshü ro, kerüzhümiapfü puo kecü uko thuo sü geinu lelie vi. Puo rhei we zivi mecie, kekreilamonyü puoe kezhamia puo kinumia kecü la. Puo Josef ngushü di, Josef bu puo ze zhünu kecü se di Josef medo phitakecü ngulie. Derei Josef we hako peteko donu shierei, puoe Ukepenuopfü khrie pfü, mu hau kekrükecü, hau puotou motakecü sü le di, sü penyülie vor. Puotei kecha puo medo phi vorta zhie, derei puo sü melie vor. Va puo, kitiekinu themia ba motuokecü ki puo Josef unie kese. Mu Josef ki sü puo ze zhünu kecü Josef medo phi shie, Josef we mü di sü tata, derei Potifar kimiapfü puo pfhe teshülie, sidi thedapie puo datakecü sü ngulie. Mu thedapie puo dakecü ki rei puoe ketho nu tha zo. O Potifar kimiapfü ki, kezhau, morei Niepuu, kitiekinu mha pete pie a peleshüte, a bu mha pete mho rüguolie nu kecü se di a peleshü, a kiüdi haikecü puo nunu puo a pelekecüu pejüwatuo mu kecü se di Potifar kimiapfü die kelashü. Sidi puo kephouma kephouma zo, mha kesuo mha kesuo zo kecü pu di sü penyülie. Mu Ukepenuopfü puo ze ketuo la puo sü penyülie zokecü, uko sü ngulie. Uko kelhou nu mehoshü ro, dophi hade re di vor molie vi. Derei mha kecüyo puo nu vorta ro sünu uko thalieya mo mo si. Mha kecüyo puo zolie, chüdo dzü shütuolie kecü, uko sikecü leya mo mo si. Sikecü letaya ro mha kecüyo puo geinu mha kezha pesiewayakecü, uko sürei si ba. Lekemo puo nu, mha u medo phikecü, morei dophi kecü puo vor di we sü penyülie mota ro, mha kezha sütalieyakecü, sürei ngulie. Thie, Josef kelhou nu mehoshü ro, puo tse ki, puo nei se di lhou sier, derei lekemo puo nu, puo kenei süko pete pejüwa. Si ba di puo tha puo ngu lalie, rucie theda puo puo ki la vortakecü sü ngu lashü. Mu theda hau, thiedzü, Judamia rei, morei Ijiptmia rei dze mehoshü, morei kedimia thezho khakeshü nu mehoshü ro, ba hurei pie chücümia la kesia sü zakhra kesia zo. Ijiptmia dze nunu mehoshü ro, uko hanu kezhamia, kinumia keta la sü kesia mota di, puo bu vo kediu, kedi kinu bakecü sürei ngulie. Thie uko hau geinu mehoshü ro, uko mia puo kecü rei, uko chü mu zie pfükecü, mha kekra ze keseyakecü sürei ngulie. Uko mia huo kezha rei chülie vi, mia huo mia lie chücüya rei lievi, ki lietho ki huo nu, kichomia rei lievi, kikha khrü mu khacümia rei lievi. Derei uko pete rei mhatho chüyacümia. Mu u tho nu we puotou di chüshüya mo mo si. Uko leshükhe. Thie tsiedo kehouwa di, kedi kitie nu, a nuo nuokro ze di kerüchü tha. Mu hieko kerüchü tha di, thie corruption hai kra thor batakecü dzeko kerüchüshü mu kiyu chü di, kezhau, kezhathou, mha huo chüshü mu süe cü di ki kecho ketso effect chütayakecü sicü puo pu di hieko kenyü ba. Thie uko rei, uko kelhou nu, sikirüka, morei, thie ki lie nie, morei mha kehoupuorei, u mhi ki u neiyakecü huo vor di, u mhodzü ki vorya liro thie, mia zho zolie, themia hau chü phreya zolie, morei, mia rei cha zolie, we rei chü dodzü khe kecü, sikecü tei huo nyiya mo kisi, uko ketsoshükhe. Josef la we, mha kezha, morei mha u kenei, u mengu vorkecüko pete nu shierei, hau puotou motakecü, puo sü lekemesi di, sü penyüliekecü. Mu Ukepenuopfü puo ze tuokecü la, dophi vorkecü ki rei puo süko penyülietakecü, uko ngulie. Mhaca seu Ukepenuopfü kimhie di Josef khrüshü shikecü, uko meho lashü ro, khuso 21 nunu 23 ki mehoshü ro, mia pete u khawa di u bu u rübeitakecü ki rei, Ukepenuopfü u ze tuo zo. Mu u ze ketuo hau, we puo pelekecü geinu, puo u ze tuotakecü sü ngulie. Josef kelhou nu mehoshü ro, puo thie rüna sikemo puo nu puo ze cürshüwate. Theda puo se piemia di puo kiewate. Themia kesuothomia di puo bu kelhou nu mha kesuo pete lelie kere, rünyülie kere pete se di puo dashü. Puo kedie chütakecü, mu kedie chü di miapuorei puo sanyü mo, puo siezedzürie rei ba mo, puo siekethamia puorei ba mo, puo kekhriemia rei ba mokecü nu, puo bu kedie chütakecü sü ngulie. Derei puo kedie chükecü ki rei, dietho di mha kehoupuorei chüshü, mu Ukepenuopfü khriepfü di, sünu kediu thuo zorei puo ngu puo neitakecü sü rei ngulie. Sidi kediu Faro mho pushü di, puo bu puo tha puo rükrie la parkelie sü ngu lashü. Uko kelhou nu, huoki puo, mha kere puo ze kese, sü vita zhie nhie ba ru kekrei puo ze kesekecü, puo sie puo puo kecü, kechü kenyü rei lievi morei khrielie mokecü, sikecü puo sie puo puo di, u ki vorya mo kisi, Süteiki we Ukepenuopfü kirapuo ba shi, uko sü ketsotaya mo kisi. Ukepenuopfü gei u nou rüpetaya mo kisi. Ukepenuopfü ba mote le hakecü rei letaya mo kisi. Uko ketsoshükhe. Josef we mha kere, puo sie puo puo ki vor zo shierei, puoe Ukepenuopfü pele, süla Ukepenuopfü khrie pfü di puo sie puo, puo penyülie, hiekelie sü ngushü. Ca kerieu nu, Ukepenuopfü khrie pfütakecü sü pushü. Derei ker di khuso 21 nu mehoshü ro, Ukepenuopfü kekhrie rüdi rüliekemo kekhrie puo pfütakecü sü dze ngulie. Thuthe 39, thuthe 39 mu 38 nu mehoshü ro, Ukepenuopfü kimhie di Josef khrie pekreishü shikecü sü ngulie. Thuthe 38 nu mehoshü ro, dophi kere kevorko, puo dzürieko, morei puo kinuko, hielie lhoketa tei sü ngulie. Derei thuthe 39 nu we, Josef bu mha kere sie kere ze kese, derei Ukepenuopfü puo rüguoliekecü sü ngushü. Thuthe 41 ki meho lashü ro, puo Faro mho pushü sidi Faro khrie pfülie, mu puo sidi agriculture minister chütakecü sü rei ngulie. Puotei puo nu Josef bu kemezhiekecü tei rei ze kese, derei Ukepenuopfü thuo puo rüguoshükecü sü ngulie. Thuthe 45 khuso 7 nu mehoshü ro, puo ze tsükelieko, puo dzürieko vorkecü ki puo uko die kela di, Ukepenuopfü a bu nieko mhodzü tsur di mha kese pie baketuo la a ketseshü zokecü, sikecü puo pu di uko die kelashü. Thie no mu a, avu hau tha nu tha ro, die sümhie cü pupie, avu dzürieko pekielievi mo mo sikecü, uko thuo uko rüliu leshükhe. Josef we dietho tha, puoe puo dietho thuo puo chü se par di kerükrie nu chüshükecü sü ngulie. Uko mha kere vorkecü ki Ukepenuopfü pelelievi mo mo sikecü. Thie nanyü kekreiko mehoshü ro, mhatho huo vorta ro, morei lekemo mha kere huo vorta ro, sü uko Ukepenuopfü dataya. Ukepenuopfü puo neiko mo laliekecü, morei we chüzhüko mo chüzhü laliekecü, sidi le di uko thuo uko le pejü votayakecü sü ngulie. Thie Ukepenuopfü we kere ze kesekecü ki rei, we tsopfhükelie ki rei, we u nou suokecü ki rei, Ukepenuopfü u ze ba zo, mu uko pete khrie ba zokecü, rüdi rüli kemo kekhrie se di uko mia puo kecü rüguo ba zokecü, sü se di uko ki pushü. Thie no mu a chülieketuo sü Ukepenuopfü pelekecüu. Uko Ukepenuopfü ki mha kekra chaya. Derei Ukepenuopfü kedipuo uko ki cha sikecü, uko süko lekemesiya mo mo si. Thie Ukepenuopfü n bu n mhatho nu dietho nu di n ketseshülievi. Mha kecüyo puo chükecü nu, hamhie di chüshükecü, u ki pukecü we u thuo peletaya mo kisi. Sidi u kere kinu, Niepuu ki, thie a ngumezhieciekecü, chataya mo kisi. Uko kere teiki rei Ukepenuopfü pelelie khe. Sidi Ukepenuopfü kekhrieu bu uko pete ze bakelie chülie khe. Niepuu bu japie pete tsükelieu chü, pezie. Ütsali nu zapu chükeshüko siro, Pastor zapu chüko la, ko pezie we. Niepuu kekhrie puo kepelemia cietayakemo zapu chüko la, Kepenuopfü pezie we. Uko thekha nu mechü kecha puo chülie di, kehou bu tsikelie chülietatuo.